kijap. Pasti berpikir ya. Adi berpikir? Mémé. Yén amoné gedén jelemané, amongkén ja gedén anaké. Atau kenapa ini benar-benar? Apa to nying ngenes kén otaknya? Apa kejengat, kejengit? Oh, nyak tuna-tuna di dini mara nengok to. Mémé. Né apa yang ngigel jelema apa magic jar? Jani zaman jani kan wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas gitu loh. Kadong cang maan didorong kedah cang ya bisa dadi tepung ya. Yané bakat agon kurenan wong. Ngokoh nyuh ngalih libas bé bulengé dong tulén. Artiné? Mokoh lemuh deh sajak pulas kangwang ni mabanding ni ngurun tut dogén. Hari ini. Hari ini today. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Masuk, check in. Keluar. Check out. Meperiksa. Check up. Miyegang. Cekcok. Sakit. Sakit, desik. Sakit panas. Demam. Sakit sesak. Dekah. Sing ngidang ngubadin. Depenes. Sané kaping tiga unggahang antuk kuangi, yan ten wénten kuangi canang antek kebokor-bokorné. Ayo ngawi. Manunggah manuharam dewa natum nugraha kumasanam sawananam nama sawana. Om Dewa Dewi Desi Ratna. Yé. Pamerkak selemone. Adi mantra lain ke Desi Ratna Sari, adi. Bapa pelih maca lontar. Napi kebaca? Maduk ngelontar ajak majalah lan rumah. Om. Oh, iya. Yé. Oh, no. Oh my God. Dadi tepira pinten gati kunang kali. Sok sana. Sang Hyang Sumiantara Kunang Kadua Jani. Pirang sasih kunang lawas ira mau. Oh, aying pagintenan Betara. Ngrebek muluk iring kameranan sarwa durung. Saksana beja. Iya, iya, inutup sira jumujuk marwentening suarga. Amin, Kang Dewi Sri siniwi mariwentening swarga. Bina kunang prayojanan ira. Mun kali suayuan ira Dewi Sri. Metu satnyan ira angremih Dewi Sri. Maka witning Brahmandia Sang Hyang Nilakanta. Amastu sira bawa seta. Samangkana. Ayo. Aduh. Beli sotong, beli ketimun, jarak Bali, buah kedondong. Artiné, penonton ampunang bingung, dirai barang ning lenong. Bi Déwa Ratu. Bawa melesit dirai ampun bingung penonton. Dirainé né luh apa muani gitu ya. Sing bencong. Yan orang nak luh. Patun salak nak men gembal gedé. Yan nak muani. Munyiné melengking. Napi jak digatsu. Kénten ampun truna-truna mangkin to. Yakti, mawinan dados nak bajang céwah mangkin. Kéné apa truna-truna? Suna-suna di Mengani, Padang Gajah, di Tegalalang, ke toko meli baju. Uning artiné. Truna-truna cara jani lebihan gagah di jalan, sedangkan meli roko sing payu. Ke toko meli baju, kedondong di Besakih. Meli roko sing payu kayang I Dadong, tagen pipis. Awinan kéweh dados bajang Déwa Ratu, tiang wau 5 menit dados nak bajang. Aduh, nyrekcek laé. Yakti nak mula kéweh dados nak bajang. Lén dados nak truna. Dados nak muani. Yén nak bajang nak luh ngelah kéweh patpat, nak muani abesik déréng. Yakti, yén raga dadi luh. Pang waspada. Ngaba kebajangané yén raga suba dadi bajang waspada, bedikang tanggung jawab. Ampunang clepotang raga ngaba bajang. Napi mawinan kénten? Yén dados bajang, yén beneh ban makta kebajangané dados luh luih. Yén tan beneh ban makta kebajangané dados luh lulu. Napi mawinan titiang matur sapunika ring anom-anomé? Yén raga dadi bajang bes mudah, meli kacang mimbuh uyah di mantén ngaput tum. Raga dadi bajang bes mudah kondén ngantén ba nyantung. Bes saja ja raga dinagihné rayu. Becica di umah mentén carang kayu agon pencegang kita bet ya. Nunas ica bang cepok dogén jani inceg-incegang kita ya. Sadurung raga makurenan dadi bajang, pang madué ketrampilan paling sing pang bisa nang nyakar. Pang bisa majajaitang, pang bisa cara mangkin redah pakaryan napi ja akéh pakaryan di Bali. Pang sing raga dadi bajang lantas tawang mapayas kén. Orang lah dadi pesagané pengantén. Bedég di dapur gula manis cukup timbul. Raga dadi bajang jegég mapupur kenyem kén manis jete bubul. Nggih, pang tan kénten. Nah. Jet bubul nika napi? Kasihan deh. Jatine nika nggih, yen setrum model iki. Aing keras setrum nih. Yen nak bubule raosane antenge sama tangan nika. Yen antangane bubul, anteng arit. Yen cokore bubul, anteng maluas-luasan. Yen jet lantas bubul, uninge ragane. Ring garmen magae bordir, maru bore jet ngedir. Nggih, nak mula kenten. Mawinan Dewa Ratu, ya raga dados bajang becik-becik, nang. Pilih ngrereh calon rabi. Pikayunane lantang rereh. Cunguh lantang luung bungut lantas lantang madimak. Nggih, nak mula kenten. Dewa Ratu, yen suba raga patut-patut ngaba kebajangan. Yen dadi ban idup pacepek dadi nak bajang pengen rahayu. Kékéné bang cara truna-truna cara mangkin mawinan kéweh milin. Menanga kita mani Badung meli kedis di Semarang. Truna-truna jani nak liunang ajum bang ja gratis mara magarang. Teban kékéné meniki bengal-bengal tetep kéweh dadi dago dadi nak luh milin. Pas nika. Yakti pas. Yé, bapaké kenyam-kenyam. Ya berat yang luo inep pentiang Pak Dini. Atu jati ping sirining ban sayang tiang kékéné buturung léno. Nggih, nak mula kénten kéweh dados nak bajang Déwa Ratu. Mawinang matur becik-becik makta kabajangan, pilihin nglereh rabi. Pang tan cara gendingan dék ulik. Uningin. Mangkin ngiring sareng magending. Ngending nek lagu dék ulik. Mara tiang ngrasa sekantuta rirerama. Pilihin ngalih somah, pedemane takona. Saja luung ne ipidan, dugase matunangan. Disubane nganten mara tawang pikasne jelek. Somahe mamitra. Tiang milu keto. Pira ja istri-istri utawi lanang-lanang. Yan beburanane selingkuh, jak barengin selingkuh. Nak menang kijo, nak sepeng mabrarak. Ampun nang pilih bulu, nyak bebulu, nyak sing. Ngenak mula kenten. Napi ngrereh belin gerang? Yan paling keto sianan jagae rereh beneh-beneh. To gamane pican Betara Rajapati, senjalane klecok, kang. Ya rabine jumah lebih ngemang pipis, mih ada ajeng. To somah pisaga bang pipis. Wentene rane sitiang iriki Dewa Ratu, dados panyeroan iriki. Ring Taman Pencaka Tirta, wewidangan swarga loka Dewa Ratu, aget titiang dados panyeroan iriki polih ring swarga. Menawi pakaryan titiang lontok di lemah pada sane dumun, meniki ngawenang Dewa Ratu. Polih lantas ngiring watek widyadari-ne riki. Ane paling titiang sungsung iriki boya ja cios. Sugra pakulun sane mapesengan ngametan pecanang titiang Ida Dewi Sri. Ngiring watek dewatane iriki ring swarga loka nika mawinang liang manah titiang. Niki ampun ngiring Ida Dewi Sri Dewa Ratu, anak maraga jegeg. Ya rerehang tiang te riki. Napi wastane niki, Pak? Napi? Kongkang. Nggih, niki tan wenten nyamen pada Gustin titiang jegeg Dewa Ratu. Jegeg. Keng kelaban tiang nyamatang. Bangkiang idone ceking gono layu. Yakti susun ida nyangke. Tan wenten nyaman pada. Tuah ja rua bineda iriki ring jagate ten dados pasah menika jegeg to kala jani sing matangi. Ameniki sampun Ratu jenar pekantenang swargane kala jani ten matangi Dewa Ratu. Rai. Rai, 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 uyak, rai. Rai. Rai nguyak tai. Sira niki gelor-gelor kali jani? Wéh, sakit nat nyi jatiné mula sing kena apa nyi ngingetang. Dong sira niki tan kena men titiang ngingetin jeg kali jani kuék-kuék. Sesuunan nyi né tawang nyi. Oh, betarin titiang. Bener. Sesuunan titiang ring tegalé napi ring pasaré? Maksud nyi né? Yén sesuunan ring tegalé nika sang bun sélo. Yén ring pasaré biu napi ja patut né. Wéh, sakit nat nyi wéh. Men sira niki? Sesuunan nyi né Betara Sri pang tawang nyi. Oh, Betari Sri. Bener. Ané iring titiang seraina ring swarga, Palungguh Ratu. Rai. Niki sampun inan jegég swargané Déwa Ratu. Inggih, napi? Rai. Titiang. Tekekang talin celanan nyi né, Rai. Ampun tali plastik tunas titiang wau. Ring panitian ampun mageras kanti tekek nih. Ah, masiaga nyi. Sampun. Nah, yén kéto ngoyong-ngoyong-ngoyong nyi ditu malu nah. Nggih. Napi wicau? Nika nak baotné pilar tiang mendek gedé empet. Nggih. Bi Déwa Ratu durus-durus medal Ratu Betari. Sampun antar antuk titiang nyanggra saka medal Palungguh Ratu. Adung raris papusungang Palungguh Ratu medal kadi mangkin durus medal Ratu Betari. Hei! Titiang. Awas. Inggih. Déwa Ratu bengong titiang ngantenang. Niki ta asibak kelod napi wastané. Makaluk truna-truna medal. Apa ngawénang makaluk? Drem, drem, gitu. Dong yan titiang sampun, jan puniki penontoné sané truna-truna. Ya rerehang di dija, rerehang titiang Palungguh Ratu. Yan di swargan. Yén di swarga? Sampun inan jegég. Inan jegég. Yén di Jakarta. Yén di Jakarta. Kaya selebriti. Jalan selebriti. Yén di Bali. Maksudnya? Selebrak kata penonton. Kalau di Jakarta persis seperti Cintami. Penyanyi Cintami. Penyanyi. Benar. Jegég. Jegég. Tak wénten saman pada. Saman pada saé. Lengan nega mensaken wantilan gedéné. Inggih jegég Palungguh Betari. Cara Cintami. Cara Cintamai. Penyanyi terkenal. Penyanyi terkenal. Benar. Hei! Titiang. matur. Diastun cang kéné cang nak lo normal né. Sira ngonikang ten normal. Ampun uning. Normal menyonyo suba, menjit suba. Mabasang suba kalen sekaran undoko. Kén kadén basang, kén kadén jit, kén kadén nyonyo. Tuh ké tiang bungutnya diastun cang kéné cang lekad cang normal sing cara nyi ragu-ragu. Nyi uling di lekad nyi beragu-ragu to sing karuan lo sing karuan wani. Oh, kénten titiang. Sing karuan luh, sing karuan wani. Nah. Bé sobak di semua baong malet pundung di payangan. Artiné? Né cobak tegaran anggon né man malet jeg ketelun makiayangan. Bas omong nyi mamunyi, bas omong nyi mamunyi. Hei, titiang. Ih, Déwa Ratu bengong titiang. Hei, hei. Dadi penontoné balir nih. Wih, Déwa Ratu jit liku. Adi nyak makinyokang kita jit nih. Kéngkén to? Makinyokang icang jit nih. Bak lah ngorta, bang ngorta. Aja aja ngorta, mumpung nu idup ngorta. Bén pidan mati sing idang ngorta. Nih, nih, nih ngajak panak nih bengong ya nih. Mara cang muka langsé ya bajak ijat. Pasti berpikir ya. Adi berpikir, Méméh. Yén amoné gedén jelemané, amongkén ja gedén anon. Apa bener-bener, bener-bener. Apa to nyi ngenes kén otaknya? Apa kejengat, kejengit? Betawang yang beli pasti berpikir. Awangnya apa pikiran? Apa pikiran? Taén cang. Yé. Mula kéweh dadi nak jegég kayang tai ada ngitungang. Sing menang kéto beli. Mani-mani yén matekak godéla jang jumah. Langsing tawang tua kéto. Né mara nak beluh. Beluh gubuh kucit tubuh sing adi adep. Eh, jang wéla kok déwa niki. Cang sing jang wéla pokokné cutetné ngamoné cang idih. Apa ja nikang ida dané dini silakan. Cang mai ngaturang ngayah sambil cang ngalih gaé. Aja tiang ten peduli. Uling tuni cang berpikir ke kéné mara tuun ditu di ngrengseng né to tuun. Né dija pura ngudiang sepi lapat. Méméh cang pertama ngemeneng si Dori cangket. Borang jit cang ngedeng. Kok kéngkéna suba manduang tindakan bé nyerurut to, Sri. Kok kéto bén cang berpikir yén ke kéné purané tegehné ada nak nonton. Bekéto ja bén cang mereket cang dini berlangsung main otak cang tarik cang panitia. Mriki alu Pak Panitia, sampun napi niki kéto. Sampun napi, sampun napi kéngkén amplopé mai abo kéto. Harus daya, harus main. Sangkal cang nagih amplop sing tawangi. Menapi? Man ke kéné situasiné purané tegeh. Aman kayun ida dané nonton. Di sing dong sing ong, artiné pipis sing man. Nak mabalih sing ada. Yén ba tagih amplop nak ada mabalih nak sing cang sing peduli. Yang penting amplop di tangan. Pokokné cang sing panjang lebar berpikir. Oh, nyak tuna-tuna di dini mara nengok cang. Méméh. Né apa ya ngigel, jelema apa magic jar? Déwa Ratu ampunang raosang jeg jinah mantan. Aduh. Tunangan cang, cang nelpon. Sira tunang ko Déwa? Biasa to Beli Ketut Saryo. Beli Ketut Saryo. Ayo, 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 Beli. Ayo, Tut Saryo pacang nelpon. Inget cang ya bahwa ya jani suba panén gitu. Méh Déwa Ratu matumpuk-tumpuk pipis yané. Kéngkén né, Saryo pasti ada bayu kén ya. Wah. Méh Ratu, ditelpon Déwa Ratu luung munyiné to. Uling ditelpon cang ningehang munyiné kéngkén jeg munyin Anjasmara. Déwa Ratu kadini jeg cara batu bulit. Atepukan tiang jeg gigi kan putih. Aduh, kadén cang sing ya to ditu ngoyong. Uling tuni cang berpikir dija ja ngoyong Tut Saryo. To yén sing ngejengit sing kadén jelema. Maaf satu kata, Beli. Ah, biar kéngkén ja Beli. Cutetné yang jatuh cinta kén Beli. Apa cang mawinan jatuh cinta? Tapi mawinan jatuh cinta kén Tut Saryo. Pandangan pertama ya to. Ulian pandangan pertama Tut Saryo. Aduh. Jani kéné, Beli. Jani ulian jatuh cinta ulian pandangan pertama ini. Jani selanjutnya terserah Beli lah gitu. Lakon bén cang berpikir. Dados berpikir. Yén cang kan gedé. Tut Saryo brag. Kéngkén ja gerang metrek. Né ba lengeh to. Ba karuan ngelah pipis liu, liu nang nak mablanja nah. Jani kéné carané yén mula Beli dot kén tiang jolas. Uling jani marérén Beli ngajeng nasi. Menapi apa Beli ngajeng nasi, sing poral ajeng poral. Kang énggalang kéné gedéné. Aja yén né brag-brag kéné juang. Jani jaman jani kan wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas gitu loh. Kadong cang maan didorong teteh cang ya bisa dadi tepung ya. To mawinan iraga harus berpikir nglemesang yang gitu. Tut Saryo. Wah. Ternyata. Sangkal, Tut. Ketut Saryo. Sing bedaya, cang. Ajin selem kéto, Tut Saryo. Selem-selem manis. Nah, nah, Beli, Beli. Tut Saryo, wéh. Eh, pang gonong kadén cang sing bisa mamunyi jelema, ya. Ternyata dueg, nah, nah. Tut Saryo. Kangguang, kangguang, angon di désa, angon. Tut Saryo, wéh. Yan né bakat agon kurenan luung. Ngokoh nyuh ngalih klipes bé gulingé tem tulén. Artiné? Mokoh lemuh té sajak pules kangguang né mabading né ngurun tut dogén. Nah, nah, jani kéné. Apa? Nah, lengeh, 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 lengeh. Né jani kéné apa dék cang mamunyi kén ragané. Mapan cang demen kén ragané, né jani rayu cang sing nu nak muani rayu nak lu. Ampun jaman, mangkin biar raga luh harus rayu. Muani ngrasa sayang, tiang kapining Sarya. Adi rasa uling aba kanti tapakan batis. Sarya tiang ngelah. Rai! Yang. Bang cang gending kéto, Sarya sing. Yén sing nyi percaya dadi buktiang. Napi buktiang? Yolas kemu sabang pasti mayeh songjit ya. Do nyi ngawag-ngawag, do nyi macam-macam kén cang biar kéné potong cang. Cang ulian gending bisa mesuang yéh songjit. Sing ja songjit itu suyah. Manapane? Blimbing matanam. Oh, manan kéto. Klebing-klebing zat kaman. Ulian rasa. pining déwék tiang. Suba jelék bayuné. Sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung. Tiang jalan mula nelponin Bali. Ngoyong. Jolas ngoyong penabuhé. Do gambalang né gending mal sajan. Onén keluar kasétné ngoyong. Yén ada rokok gratis longang to nyiteng. Aja bila perlu nyiteng péno-péno jeg cepet. Jeg cepet, binyep ada bén nak abang jemak jelep ke kantong. Bén mani pang ada adep. Wéh, kang kéto ngraos. Mula ya. Mesra teleponang cang aja ya. Telepon, nyi dot nawang, nyi dot nawang. Dot yang nawang. Surya dijene. Pesaut nao. Dini, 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 kéto betul lo. Pesaut nao, Beli. Jani kéné carané. Dayana apa tau? Ada bangcang gending amonto apa pesuncak ya. Oh. Nah, nah, ngencang malu, Sarya, ngencang malu. Mara ajak magending mapesuncak. Saling ajak pulas ketelun anyang-anyang. Nah, nah, ngorta, ngorta, mumpung idup, ngorta. Aja yén kéto potongan Sarya sing melutang udiang. Paling sing spanduk di jalan raya, Bayu Nuk lebihan gaya. Kasihan deh. Jani kéné carané, jani cang sing bedik, cang ngomong ulian rayuan, cang sing idang alih. Ulian gending, cang sing mempan ngalih Sarya. Jani jalan satu-satunya tari pergaulan angon. Joget. Takon sapuniki, ida dané sareng sami sapuniki. Ampurang niki titiang pacang aturang ayah joget, sakéwala jogetné nénten mabanggiang. Jangan dijingak dari segi bodi, yang penting goyangnya. Sané mangkin titiang matur kén ida dané, sapasira pacang ngibing, yolas. Tekekang talén celanané. Kawanten kanggiang jogéné ulung diabingi. Tan mabanggiang. Jerim goyangané penting. Héran tiang. Niki pecalang ngibing ngebesik Déwa Ratu klenyotan sing wani ngibing. Takutné namah kan jogétnya. Aduh. Ija lakoné pecalang. Pecalang takut. Oh, pecalang ibing-ibingné pengibing pasrah. Adi kénten. Ah, jelamah jauh kudang-kudang. Madé rai padingah. Di Déwa Ratu inggih patut Ratu Betari, durus-durus mawacana. Wénten Palungguh Betari malinggih iriki boya jatiya siriki ring Taman Pancaka Tirta sayuwakti. Wewidangan Siwa Loka sayuwakti Ratu Betari. Sané ngawinang ledang pakayun Betari sané mangkin Déwa Ratu. Santukan seraina ngiring watek para déwata niriki ring swarga loka Ratu Betari. Nah, saja nyén to rai. Tumula saja né makada liang saja paitepan gelah. Sakéwala pang tawangi di samping liang gelah matimpal sepet. Sané ngawinang duhkita kayun Palungguh Betari sané mangkin napi sané ngawinang? Nang kena-kenang iban. Uling cenik nyingiring gelah saja kanti mategil saja kabajangan gelah cara jani. Kondén masih maan ngalih ané madan jodoh. To ané ngranang sebet kena gelah pang tawangi. Déwa Ratu.